Ma rèire-grand-mèra, damb son pèra, tot lo lop lo manjavan, eh. Sus la còla d'Ais, dessús de Seian, aquí. Faliá venir a pè totes les dimenches. Ara, nòstres ancians disián avielhir, a l'epòca. A pè, i n'aviá per 3 oras, descendre de sa Bastida a Seian, en passant per les escorchas. E quand aviá fenit lo soir, ben, rintrava. E un soir, entendiá de bruit darrièr, se sentiá suivit. E se revira, un lop qu'èra aquí, eh. E coma fai, podiá pas córrer, perque l'autre aviá quatre patas, e eu n'aviá que doas. Alòrs aviá de figas secas dins la pòcha, e de temps en temps li lachava una figa, e l'autre esperava, bessai, ditz, ne'n vendrà d'autras. E, ma foi, fa coma poscut, quand aguèt plus de figas, aviá plus que li briquets, sabètz que li briquets a mècha, coma faián dins lo temps a Madon, aquí, mai faiá de belugas quand même, e allez, li belugas lo tenián un pauc, jusca qu'es arribat davant l'ostau a rintrar. Lo lendeman matin, quand si son levats, quand durbí la pòrta, lo tipe aviá laurat davant, aguèsse poscut passar sota, qu'auriá fach. E ela èra dejà naissuda, èra dejà grandeta, eh? Ma rèire-grand-mèra.